Par, kayaknya tadi gua lihat status bocah malam ini ada acara maulid, di mana sih? Oh iya, tadi nih bang, di sana bang, di Betung, di Masjid Baitur Rahman. Oh, di Masjid Baitur Rahman Betung. Udah yuk lah, maulid, lu ikut gua nggak? Mumpung baru jam 9, belum ini mah belum maghrib ya. Gak ada bang, saya nggak ikut. Badan saya lagi nggak enak badan. Saya minta doanya aja. Oh ya udahlah, kalau gitu mah mudah-mudahan lu cepet sehat lah. Nah, kalau itu ikut gua. Udahlah, gua berangkat ya. Oh ya udah bang, hati-hati ya di jalan. Udah kalau gitu malah Pak, ya gua berangkat ya. Oh iya bang. Assalamualaikum. Di antara lelahnya jiwa dalam Kemana Pak Adi? Mau pergi maulid. Emang maulid dalilnya apa? Esan, kita kan umatnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad aja mencintai kita tanpa dalil. Masa kita mencintai Nabi Muhammad tanpa dalil? Astagfirullahaladzim. Udah saya ikut. Yaudah cepetan ganti baju lu. Gua tungguin. Namun cinta dalam jiwa. Ayo tuh. Berangkat. Yuk. Yuk. Ayo berangkat. Ayo, berangkat.